Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya channel Olpi 2504 ya. Oke, untuk hari ini kita akan mengobati ayam yang sakit ya, ayam yang lagi ngorok ya. Kita bisa lihat sendiri. Itu ayam yang lagi ngorok ya. Untuk obatnya kita menggunakan Tetaklor jenis kapsul ya. Ya mudah-mudahan sekali makan aja bisa langsung berhenti ya. Oke, kita lihat bagaimana proses pengobatannya. Oke, kita langsung saja ya. Oke. Kita lihat ya. Nah, ini seperti ini ya guys. Nah, ini ngorok ya guys. Nah, ini kita bisa lihat sendiri ya guys. Nah, ayam ini loyo. Itu ayam keluar gitu. Masalah, soalnya rekam aja lah dulu. Oke. Biar enggak keliru ayamnya guys, kita kasih taruh ya. Nah, kita nggak tahu ayamnya saking banyaknya ya guys. Kita kasih taruh ya guys. Nah, ini tanda yang sudah dikasih ya guys. Nih, kita tangkap aja ya guys, kita kasih. Nah, tekan ya guys. Ini belum ya guys. Ini karetnya guys. Kita kasih tanda dulu. Oke. Nah, baru kita kasih obatnya ya. Oke. Jenisnya ya. Kapsul. Kita makankan aja. Seolah berhenti ya guys. Oksigennya. Ini nampak kali dia loyo dia guys. Nah, ini ngorok nih guys. Ya. Nah, kita bisa lihat ayam ngorok ya guys. Nah, bunyi ayamnya agak beda dia ya. Nah, kita kasih tanda dulu ya. Ya. Beginilah menjadi seorang peternak ayam ya guys. Kita harus telaten agar ayam tumbuh sehat. Oke, nah kalau seperti ini guys sudah kita kasih tadi guys. Oke guys, kita cari dulu ya guys. Ngorok-ngorok aja guys. Bunyi tadi guys. Ini guys, ini contohnya guys. Kalau ayam tuh ngorok guys, ini guys. Nah, mimisan hidungnya guys, ya. Kita kasih kapsulnya guys. Nah, oke guys. Oke guys, sampai di sini dulu videonya. Kita tunggu video selanjutnya.